Kati kutuleni mutakumbukile kya mambo ya yuwa. Alo. Leni aweka. Wakati dila dila vo seva utas. Ngiuta didila nani ufuidi yoko? Nani ufuidi unjai santete? Ke muntu ko fuidi kanti. Se dingalale ntete, dingalale wanjai san kya mambu uta siku mukine didi loko konki. Zonza luzonze leo yaka la diabwe. Wao kina vozonza luzonze leo yaka la diabwe diongoke lele uta siku mukine didi lembileo. Awe ikavo vile yani yaka la diabwe. Waka diongeye. Be kina waka lavo waiza kunja isa vozo sompa. Mbe ya kuza isa ovo. Enjwa longo ifete enjwa longo ke ikote longa kikoti ko. Voku tomene diako kubaki di mfinga kulenza kwenda kiaza isa oko. Yatoma kuza isa nga ovo enjwa longo. Elongo voku di ko hayukuta kukoti moko. Mbe ya kuza isa. Hima uto mama yanchikidi ilongo loloa. Elongo kikilu ilua ulolo ke lua ukolwa luna la kalanga vo enkindi tunueni tuvoete ilongo longo wa lua ulolo yanchikidi enzonze dingalala ntete yamblodila ilongo lolo be kuzaisanga ingati kalongo wawe lolo luyanchikidi mambu kina mekianchikanga vavana wa utumuena ngavo muntu ndioyo olongo olendelelo muntu ndioyo longo kalendelelo kumbe Ntangu yo wakina zonza luzonzele yo yakala diaku di uta didi lokoko kungune kinchanga ya mulodila lumoke na akwa yokuiza kwa kunzwa amekukuiza okwa kunzwa amelonga dia kuyaulanga dio efulu kyaleka kikasala dia kako ingwala kuyavetanga yo kikasala dia kako okwa kunzwa amekevena fulu kyako konkatu kina wayenda kala wayenda okwa kimoni kutu kwa kuko efunda yako kuizanga kutulu kunzwa amokuizanga uva fulu kyankatu lukadila kako ko kina yaza isanga omwana vuanda kwa kuntete tuluka kwa kuntete kuzolele kunge sompa na lusompa na kiwako insompa neno zozo tuzianchikide zozo wai kina omama voka kalamo yo wa kunanzwa mama hadi kwende mama mpebosika ditonda vo ingeye funda yako mvula mosi kaka tukaiwaele ulwa sompanene mvula mosi kaka winako so kyanchika ngokwenda kuize yefunda yako kala kaka koko efunda yako kwa kukunzwa kinafo wava ikanga kala twasompesa kala twavana ngakala okwa kukevena okwa kuvoku izo kwa kukuiza kutukingula kako vipi yevuto kako nanzwako kele kadi akakwa lumbukioli itatu igya inavo zonza luzonze lokwa kuna winikina bikaya zai saudi yake mwana mama mwene kina yavo vesanga ovolongo mpasi luina wamonanga vo empanga mi ukazolele kovo ya sompa elongo mpasi luina mnawi kina kilua kangavo imambo momo wa malua kidioko ketinkilu nwanini ketinkilu zonzele kizeka nkitu luzonze yani
kadito oyeno wambi longo lwakino lwankhunzu nse kalwa utili kumvula musika kambe Ntangu yoyo kafete sadile enzimbo zanika vaikis yani kekuleke sanga kufukwa mvimbe idiambu kikiluluzonje nge kuzolele kokantiani yambula kutomazo yambule mazo elongo wawilwa lolo nani vovese ovo onkento vosompele leka etulu kikilu nakaleke langu nanzwangwani yosani yuna kikilu dyake lekela onkento vosompele kale etulu ketukalanga dyakatwa siki lako ngeye Ntangu yaena utaloto endozi omona kakavo mababa tamayantikidi mafimfi tamayantikidi ilwa ulolwelongo Ntangu yo yoka nimekyantikilanga bosi kwako gugwa bi kina bevovangavo oyakalampe mwana ketekwani mwana nswa mbe maumo ukalivo yantikidi okutombazi vokitukidi vose unguli omwana mpeke kuleke safukuko omona vofukwa onto dila iwawo omwana kwantete iyakala dyako yani ndio omwana kwantete iyakala dyako yambula kwako dila yakuzaisanga obolongo vokudidi kokwayukutiko fete diayo toma gyukuta mphasi wakoto munzu alongo kenkembo kaka kukiesi mayangi Ntangu yoyombe yankindo mbazi mpe kuiziko kwa mbazi kikala kuvaika mvaika kuiziko kwa lumani sina mokako momomo kutuke mambu kutu wendavo vingi kwa watu kani kwa kundi yako yenu lukalanga yekizowa kwa kundi yako kwenda mota mambu vo tala kutu kaka yakala voma kutu kiweko kwa kundi yako mambo momoluzonze ihuna kwa nimekadila voma ukaka wenda vova kwa kundi yako boso mona kako mbazi bagide longo voma ukutu kuvoviko vuluvwandila kaka wate kuna lutoma zayana kwenuvo uyani mpeke una kwa nikaka kukekadila kina vulongo lwakino lwankhunzu nse mvula mosi kwa nikaka lwakino lwankhunzu nse dingalala kwako kudidi dyaka vodiambo kalavu nzonzi dya kalavu ketinki vonge una munambebe zayangu kudikulula wenda lombo nlembo ingeta dingalala kwako dingalala vodiambi umfangidi wenda lombo nlembo voyani mpovangidi dyambi vonganji zeno zilutili voandisa yani mokena yani owilu kediamboko lutoma kalanga kanchito mwana mama izaisio mambo momo luzonzele voke kuleke sanga kufukwa onto nikuna voma ukutu kuvofi kwa kundi yako kumasukila kaka kwa eto awo lekina vomono osaisi de mono mwana mama kediambo kukanti vomuntu ankaka kundi yako kuzai kuvofi yoko kebazai woko kadi vobe gwao kako mama mpile yo kuzeko nani kikilu yinkundi ambote nani nkundi ambi bosike umbazo mona kaka vo ngeye bavetelo kumbasi senkundi akwele mokoboka mnanzwa talaka ke elongo lwambo tenzambi kave nkai lukikilo elongo lunae nkai lidina vo enwa makalama mbote makalama mbi vomwene vo muntu moke na yandi wiza kwa mono
kanti vokwa kundi yako kukwendiko uilombe kediambo lutomaleka luleka mnangemba mfumu kanti tukeluleki yenganjiko keluleki yenganjiko luvava vontete lwaleka lwasikilisho mambo ngeye wenda wamoke na yani lwatomese mambo kediambo kulutomaleka fuko wambote iyo